Leikhayā ngashunwui salam khami eina ngasoda, aja kathara kakashunga Tangkhul Naga Zingtun Longphang Sports cum Cultural Festival hili rāzanghaida khalei saikorali welcome sādalei. Ram hiwui pastor, ramwunga, kala kathānabing, kala unit saikorawui eina rāzangkahai pastors bing, ramwunga, kathāna kachivali khayākashi midalei. Aja ithumna ngalāngda khalei Nitreiwui ningrinna Sākāsa kajina, kala Embracing Change hina theme sāda ngalāngda khaleina. Host zanglaga unit 18 na ngareo ngahān hili participate sāmira, saikorali mapung phālāk eina ngalāngkakhui Sports cum Cultural Festival ngasāranu kaji hi hāngchipundalei. Ahanbamaktada Tangkhul Naga Zingtun Longphangna sinja langduna numit mapalni chupna pangthokchagadavriba Sports cum Cultural Festival gi inaugural thouram asigidamak lengbirakliba Chief Guest, Guest of Honour amadi Special Guest na phamlam langda lengsinbikhraba matungda, ngasigi Chief Guest oibiriba Honourable Minister Shri Govindas Konthoujam, Public Works Department, Youth Affairs and Sports, Government of Manipur bu DNZL gi maikeidagi masigi amadi sarkargi achinba kaya kaithokpiraga yamna lappa lamdam asida lakpibagi taramna okchari. Mathangda Guest of Honour oibiriba ikai khumnajaraba Shri M Asnikumar Singh, Honourable Chairman, Loktak Development Authority, LDA, Government of Manipur, amadi Kuirumla Zuringla Gengu, IAS, DC Ukhrul, and Special Guest Shri M Rameshwar, Honourable MLA, Shri J Kumo Sha, Honourable MLA, Shri KH Ibomcha, Chairman, MHHDC Limited, Honourable MLA, Shri TH Arun Kumar, Honourable MLA, Shri TH Shanti Singh, Honourable MLA, Shri S Premchandra Singh, Honourable MLA busu thouram asibu sinja langjaribasinggi mahut silaga taramna okchari. Thouram asibu thawai happiduna mapung phahanpigani khanbibagidamak harao nungaibasu phongdokchari. Thouram asibu mapung phahandaba yade haibagi wakhalda lakpiduna saruk yapibagidamak sinja langjariba DNZL gi maikeidagi taubimal khangba utjari. Tungkoina Honourable Minister, LDA gi Chairman amadi Deputy Commissioner Ukhrulna tauruba thabak thouram khudingda aphaba nungaiba chaokhatba binabinaba Ishorgi maphamda prarthana taujari. Loina loina ngasigi thouram asi maipakna pangthoknaba thauna pibiduna leibakki thougai kaya pubiriba Honourable MLAs singgi achinba matam kaithokpiraga thouram asi mapung phanaba lengbirakpagi DNZL gi Program Committee nasu thamoi sengna harao nungaiba phongdokchari. Honourable MLAs singna tauru tauruba thabak thouramsingdasu maipakpa chaokhatba amadi miyamgi seba matam kuina tauba ngamnaba Ishorda thaunijari. Ithumna zimiksho hiwui sokhami khuikhavai sāsei, chiwui vang eina Reverend Singreingam Khamrang, Pastor Pharung Baptist Church na apam hili rālaga sokhami khuimikhavai chihāndalei. Ishorbu ngakatang haijisi, sokhami posei. Ithumli leikashiya Varivara, Proho nali ningshiya, kathara kakashunga Tangkhul Naga Zingtun Longphang Varivara Sports kala Cultural Festival Proho nana langchin kahai zimiksho atam ungshung ngasakta, pam apamwui eina kachichā ramwui eina Varivara apam hili aya rāzangda, kala arui ngathor Varivara ithumna ngarān kahai ranyei hili ungzang khavai da Imphalwui eina Proho nawui raobing saikorali Proho nana chingri eina thanrākhami saikorawui vang ningshiya. Arui ngathor sākida khalei saikora hi Proho nawui sokhami tāshungmida, ngarānkahai saikorana zangkhami chum manga eina, ithum saikorawui vang sokhami atam ngasā ngasakmilu da, ithumwui mirin atam saikora hi ngatangkhami Proho Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Ithumna philan khangkakāwui ot hi singkā khavai sāsa. Kala philan khangkakā eina ngasoda yarui saikorana pamda khaleibingna khayākashi eina nganingkāmi khavai poda lei. Now, as we embrace this solemn moment, I invite our chief guest, Shri Govindas Konthoujam, Honorable Minister, Public Works Department, Youth Affairs and Sports, Government of Manipur, onto the stage to do the honor of hoisting our flag. ꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯠꯁꯤꯗ, ꯁꯣꯝꯗꯒꯤ꯫ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯗꯒꯤ꯫ Yaruina pammihaosa. And thank you, sir, for doing the honor of hoisting our flag. Let's all hope to maintain fairness under this unfurled flag throughout the tournament. Ara Hokharai wui vang Kuira B.A. Khushung, Headman Pharung Village li atam mida lei. Ara Hokharai wui vang saikorana akshi nganingkāmiserlu. Kakadam eina kupkahai sāda, o, hui, da khani shilu ko. O, he, he. O, the 10 Zingtun Longphangwui Sports cum Culture Meet hi yāmeiranu. O, hui. O, hui. Kuira B.A. Khushung, Headman Pharung Village li ningshilāk haira. Ara ithumna cultural dance, cultural display kala blowing of trumpets hi yangrumkhavai sāsa. Chieina cultural display hi host kala blowing of trumpets hi Yarsho Dominic Mungvi, nathumna atam hi mathang mathang rākhuimihaoranu. host pashi team li ningshihaira. Arui ithumna atam hi yaron Dominic Mungvili midalei, blowing of trumpets wui vang. Yosho Dominic Mungvili ningshilāk haira. Ara ithumna atam hi welcome speech kala presentation khuikā khavai sāsa. Chieina khare sāda Miksha Phazang, Convener Pharung LOC, chiwui thili Ipchan Kapai, Chairman TNZL. Atam hi Miksha Phazangli midalei. Yāmeira Zingtun. Yāmeisa. Okay. Ahanbamaktada ikai khumnabada matik chāraba, ming oina panjabada Shri Konthoujam Govindas, Honorable Minister, Public Works Department, Youth Affairs and Sports, Govt of Manipur, as chief guest. Anisubada Shri Moirangthem Asnikumar Singh, Honorable Chairman, Loktak Development Authority, Govt of Manipur, as guest of honor. Ahumsubada Shrimati Kengu Zulingra, IAS, Deputy Commissioner, Ukhrul, Govt of Manipur, as guest of honor. Special invitees da Shri M Rameshwar Singh, Honorable MLA, Shri J Gumosha, Honorable MLA, Shri KH Ibomcha, Chairman, MHADC Limited, Shri TH Arun Kumar, Honorable MLA, Shri TH Shanti Singh, Honorable MLA, Shri S Premchandra Singh, Honorable MLA, Shri D Phulen Meitei, Honorable Director, YAS, Govt of Manipur, Shri Rohini Kumar, SDO, LM Block, Madam Soso Shaiza, former National Commission for Women, Govt of India, Mark Luiting, Chairman, Caretaker ADC, chilangmeida ithumwui khayāshi khangayi TNZL wui Chairman Ipchan Kapai kala awui colleague bing, kakhaneli khayāshi khangayi khuiwui Headman PA Khushung, PK Khushung kala awui colleague bing, chilangmeida Committee on Local Arrangement Committee bing, nathum saikorali ningkashi, ringkaphā kachungkha phongshokdalei. Chilangmeida leikashiya Khristawui mingli yaokahomabing, churches wui kathānabing, ramramwui hangvungnao khararnaobing, naomeithuida, but not the least, achiwui 10th TNZL wui delegates inaongarā saikora. Nathum saikorana mathān thathup hithāda achiwui TNZL wui Sports cum Cultural Festival hi mathei kathei mathei khavai, ungshung khavai, mathān thup kazip khami hi vang nathum saikorali ningkashi ringkaphā local wui shong einala kachungkha phongshokdalei. Ngashigi numit ashi, khun ashigidamukta yamna unique oiba special occasion ama oiri. Maramdi ashum haina tamgi shaknairaba ministers ꯑꯃꯁꯨꯡ members, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯜꯁꯤꯡꯒ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ, ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯃꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯕ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯗꯁꯨ ꯊꯧꯗꯣꯛ, ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯇꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ministerꯁꯤꯡ, honourable MLAꯁꯤꯡ, ꯑꯗꯨꯒ high ranking government officerꯁꯤꯡ, social workerꯁꯤꯡ, ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯝ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ, ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ, ꯌꯥꯝꯅ unique ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ special occasion ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯤꯡꯗꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯜ ꯂꯩ, ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯂꯩ, ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯠꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯃꯤꯟꯅꯒꯦ, ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯒꯦ, ꯍꯔꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯨꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯇꯔꯞꯇꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯩ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯒꯦ꯫ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯏ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ function ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯗꯒꯤ ꯆꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯕ ministers, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯒꯤ occasion ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯚꯥꯄꯇꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟ ꯇꯧꯕꯗ, "ꯍꯣꯏ, ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯑꯔꯣꯏ? ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅꯤ, ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯜꯁꯤꯡꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟ accept ꯇꯧꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯒꯦ꯫ ꯑꯩ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯔꯒ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯕꯁꯤꯡꯅ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ accept ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯚꯥꯄꯇꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Honourable Mister Chief Guest, Shri Govindas Konthoujam, ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯣꯜꯄꯣꯠ ꯇꯝꯖꯅꯤꯡꯏ꯫ ꯁꯤꯋꯨꯏ ꯏꯊꯨꯝꯋꯨꯏ ꯄꯥꯁꯤ, ꯄꯥꯁꯤꯅ ꯈꯔ ꯁꯥꯔꯣ꯫ ꯄꯥꯁꯤꯅ ꯈꯔꯦ, ꯀꯈꯅꯤ ꯑꯔꯤ ꯀꯖꯩ꯫ Pasi, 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 pasina khare, ai. Si, ngana miro. Ngana miro. ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯒ ꯁꯝꯖꯟꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ Honourable Chief Guestꯀꯤ ꯃꯦꯝꯗꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯜꯁꯤꯡꯅ, "ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯃꯛꯇꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯄꯨꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ Chief Guestꯀꯤ ꯃꯦꯝꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯄꯤꯒꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Chief Guestꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯟꯁꯛ ꯈꯅ ꯀꯣꯡꯁꯥꯡꯁꯤ꯫ Anawa hanjami moi, anawa hanjami moi. Anawa hanjami moi. Asong, asong tong, kum asong tong. Okay, ꯃꯊꯪꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ guest of honour, ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯅꯤ ꯀꯨꯃꯥꯔ꯫ ꯍꯧꯔꯥ, ꯍꯧꯔꯥ, ꯍꯧꯔꯥ ꯀꯦ꯫ ꯍꯩꯒ ꯀꯩꯅꯣꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜꯅꯤꯀꯣ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ꯫ Okay, ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯏꯊꯨꯝꯃꯩ ꯂꯩꯒꯤꯁꯤꯌꯥ, Ma'am Suringla Kengku, IAS, Deputy Commissioner. Mansa kakhe. Chili ngasoda, ina malaikahai, Shanao Longshongwui eina rā, kateonakha ningchāngda lei, kateonakha leikashiwui azak sāda Shanao Longshongwui eina rā, atam khuingaida lei, hili punmihaosa. Shanao Longwui eina ishiwui ma'am li. Ma'am li. ꯃꯊꯪꯁꯤꯗꯤ special invitee ꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯊꯁꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯔꯥꯃꯦꯁ꯭ꯋꯔ, Honourable MLA꯫ ꯂꯩꯔꯨꯝ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ J Gumosha, Honourable MLA. He, song tong, camera song tong mo. ꯃꯊꯪꯗ KH Ibomcha, Honourable MLA, ꯂꯣꯏꯔꯨꯝ꯫ ꯃꯊꯪꯁꯤꯗꯤ TH Arun Kumar, Honourable MLA. ꯃꯊꯪꯗ TH Shanti Singh, Honourable MLA. ꯃꯊꯪꯁꯤꯅ S Premchandra Singh, Honourable MLA. Next, D Bhulen Meitei, YAS Director, ꯂꯩꯔꯨꯝ꯫ Next, Shri Rohini Kumar, SDO LM Block, West Coast. Thank you, thank you. ꯄꯤꯔꯣ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯃꯣꯏ꯫ Thank you, thank you, everyone. Chiwui thili Mister Mark Luithing, ADC caretaker. Ina khi naira, ina khi naira. Chiwui thili Madam Soso. Chiwui thili ara hi matailāk eina issue invitees, special invitees, chili ngazangkahaina, kha ishina special sālāk eina gift mikhangai mi akha khani leidalei. Ishiwui, kha ishiwui ot mangā kahak hili kha, background hi kasem hili, sinā lupā lan eina chikatmi kahai, ningyāng tongtingda khali cooperation mikahai vang, khana mamalaingaimada sāmiman phaningda, ot teonao lupā kha leishi khamataiwui asak sāda mi khanili mingaidalei. Khareli Martin Muivah, social worker, ali waistcoat akha mingaidalei. Martin Muivah. Kakhaneli, kha hiwui eina, ithumwui leikashiya Vareihao, ZV Vareihao, businessman na, anawui sinā lupā lan dinglaga, kha hili kachungkha ngachonmi kahaina, chiwui vang eina, khana khikha mamirar sālala leikashiya zaknao sāda, waistcoat akha mingaidalei. Gift bing chi chili khangazang sāhaosa, katot haira. Matamsi leidrabanina, ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯒꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯊꯧꯅꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯀꯨꯛꯅꯥꯂꯤꯝ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯏꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯅ ꯂꯥꯛꯄ, ꯑꯃ ꯉꯟꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕ꯫ ꯃꯤꯅꯤ ꯁ꯭ꯀꯔꯠ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯣ꯫ ꯃꯤꯅꯤ ꯁ꯭ꯀꯔꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯣꯚꯔ ꯇꯧꯒꯦ, ꯁꯥꯔ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯤꯡꯕꯅꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯁꯥꯔ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯐ ꯒꯦꯁ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯤꯡꯗꯨꯟꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯤ ꯍꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃ ꯀ꯭ꯔꯤꯌꯦꯠ ꯇꯧꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ, ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯪꯁꯟꯗ ꯑꯁꯨꯛ MLA ꯌꯥꯝꯅ, ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯗꯁꯨ ꯊꯣꯛꯇꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦ, ꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯔ, ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯁꯥꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯤꯡꯗꯨꯟꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ, ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯕ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯟ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯗꯤꯕ꯭ꯂꯞꯃꯦꯟ ꯄꯤꯕ ꯋꯥꯔꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯆꯤꯌꯔꯃꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯤꯕꯗꯨ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯗꯁꯨ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯇꯣꯞ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ, ꯁꯤꯡꯂꯤꯡ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯥꯔ, ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯔꯒꯤ ꯍꯦꯂꯤꯀꯣꯞꯇꯔꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯄꯨꯡ 2:30ꯗ ꯄꯥꯏꯒꯗꯧꯕꯗꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯧꯕ꯭ꯔꯥ꯫ ꯑꯗꯨ ꯒꯤꯐꯇꯣ ꯑꯉꯛ ꯑꯉꯛꯄ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯋꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯗ ꯁ꯭ꯇꯦꯖꯇ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏꯒꯦ꯫ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯁꯤꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯁꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯔꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯗꯨꯟ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃ ꯄꯤꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯣ, ꯐꯨꯜ ꯕꯥꯖꯤ ꯃꯌꯥꯎꯁꯦ ꯈꯪꯗꯦ, ꯊꯥꯡꯍꯧꯁꯦ꯫ ꯐꯨꯜ ꯃꯌꯥꯎꯁꯦ꯫ ꯀꯣ, ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯣ, ꯌꯥꯝꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯕꯅꯤ, ꯑꯉꯛ ꯑꯉꯛꯄ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯀꯣ, ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯣꯔꯠꯀꯠ ꯇꯧꯔꯁꯦ꯫ ꯁꯤ, ꯁꯥꯔꯒꯤꯗꯨ ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ, ꯑꯗꯨ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯎꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯍꯥꯞꯄꯤꯈ꯭ꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯔ, ꯃꯇꯝ ꯁꯪꯂꯗꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯃꯤꯇꯤꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯀꯦ, ꯀꯨꯞꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ꯫ ꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯖꯔꯒꯦ꯫ Thank you. ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ, ꯂꯥꯛꯄꯨ ꯂꯥꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯅꯤꯗꯪꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯐ ꯒꯦꯁꯇ, ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ ꯁꯥꯔꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯪꯁꯊꯥꯟꯁꯤꯡꯅ, ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯈꯣꯡꯁꯥꯡ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯁꯥꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯕꯤꯁꯅꯨ꯫ ꯁꯤꯅ ꯁꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯥꯔꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Honourable Sir Ajni Kumarꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯦꯞꯈꯠꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝ, ꯑꯣ, ꯍꯣꯏ꯫ ꯀꯨꯞꯄ꯭ꯔꯃꯥꯗꯦ꯫ Tadi mi jo. Mai mi. Now, I would like to take this honor to invite our Honorable Chief Guest to address the congregation. Good afternoon. ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯔꯀꯣ, ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯦ, ꯍꯔꯥꯎꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯏ꯫ Tangkhul Naga Zintun Longphang Sports cum Cultural Festival ꯁꯤꯒꯤ themeꯅ Embracing Change. There is a proverb in English, no, which says, "Change is the constant journey of growth. We need change." So if there is no change, there won't be any growth. Maybe in a village, or in a town, in a state, or in a country. So we need a change, which we need to embrace. ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯔꯊ ꯂꯩꯕ, ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯐꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ themeꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ At the very outset, I would like to express my heartfelt thanks to the organizing committee for trying the committee's best to upbring the society, youths in particular, to mold their future for a better village, for a better state, and for a better nation. ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ Honourable Chief Ministerꯅꯁꯨ important ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯕꯤꯕ꯫ ꯑꯗꯣ ꯉꯔꯥꯡꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ morningꯗꯒꯤ ꯆꯥꯟꯗꯦꯜꯗ ꯄꯨꯡ just 8ꯗꯒꯤ ꯆꯠꯆꯕꯅꯤ, and we came back to Imphal at around 5:30. In spite of that, Honourable Chief Minister gave me a call in the early morning, whether I am going for this function or not. He just want to confirm from me. And I assure that as desire and as the wishes of the Chief Minister, along with his strong team, we are visiting. Whatever Honourable Chief Ministerna prajada piba commitment that we considered as our bounded duty. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯆꯠꯄ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ strong team ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ celebration festival ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯡ 15ꯗꯒꯤ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯆꯠꯊꯕꯤꯔꯛꯄ, ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯡ 23 ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯠꯊꯒꯗꯧꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ guest of honour ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎ Chairman LDA Shri M Ashwini Kumar ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯅ one of the senior most politicians among the team, among the strong team of the Honourable Chief Minister, Honourable Chairman, Manipur Handloom and Handicraft Development Corporation, Honourable MLA, Lamlai Assembly Constituency, Shri Kh Ibomcha Singh ji, ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯅ Honourable MLA, Kakching Assembly Constituency, Shri M Rameshwar Singh ji, ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ꯫ And one of the most dynamic, the budding Naga leader, my brother, Honourable MLA from Karong, J Khamosha. Ikai khumnaba utchari. Yam kanba haija tai ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ very committed Honorable MLA Shri Th Santi Singh ji, ikai khumnaba utchari. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯅꯕ Arun Enterprises, more than Honorable MLA ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ Honorable MLA ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎ Shri Th Arun Kumar Singh ji, ikai khumnaba utchari. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ youngest ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯇꯥꯔꯦ, ꯉꯁꯤꯒꯤ Honorable Chief Minister ꯒꯤ team ꯁꯤꯒꯤ youngest Honorable MLA Kumbi Assembly Constituency ꯗꯒꯤ, Bishnupur District ꯇꯒꯤ S Premchandra Singh, ikai khumnaba utchari. ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ visit ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯔꯤꯕ respected DC Jungnila IAS, ikai khumnaba utchari. ꯑꯗꯨꯒ dais ꯇ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ ground ꯁꯦꯝꯃꯤꯕ ꯈꯣꯠꯂꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯒ hall ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ proposal ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯅꯅꯕ proposal ꯁꯤ ꯌꯥꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯈꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯔꯛꯁꯤꯗ꯫ Director, Youth Affairs and Sports, respected T Fulen Meitei, ꯃꯥ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ dais ꯇ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ all the dignitaries, ꯑꯩꯈꯣꯏ district level officers ꯁꯤꯡ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ Madam Soso Seza, member, Honorable Member, National Commission for Women, ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯛꯇꯒꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯇꯥꯏ, ꯌꯥꯝꯅ leader ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ madam ꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ADC ꯒꯤ caretaker member, chairman, ꯑꯗꯨꯒ Reverend Pastors ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ, village chief ꯁꯤꯡ, CSOs ꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯅꯤ꯫ CSO ꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯈꯤꯕꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ, ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ receive ꯇꯧꯕꯤꯅꯅꯕ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ cultural troupe ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ꯫ Village ꯀꯤ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜꯁꯤꯡ, ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ, village chief ꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ꯫ Print ꯑꯃꯁꯨꯡ electronic media ꯒꯤ media persons, ladies and gentlemen, ꯑꯩ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡ ꯂꯧꯖꯔꯣꯏ꯫ School village ꯀꯤ, ꯑꯁꯤꯒꯤ village ꯁꯤꯗ round about 270 houses ꯀꯨꯝꯕ ꯂꯩꯕ village ꯑꯁꯤꯗ only primary ꯒꯤ school ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯑꯩ just ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ dot point ꯁꯤꯡ ꯈꯛꯇꯗ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯩ Honorable Chief Minister ꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯖꯔꯦ꯫ And also, ꯑꯩ Honorable Minister Education, ꯌꯥꯝ dynamic ꯑꯣꯏꯕ Shri Th Vasanta ꯒꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯖꯔꯦ꯫ Honorable Chief Minister ꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯦ, Mister Govindas ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯌꯥꯕ ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ, junior high school ꯁꯤ, it will be upgraded to, sorry, primary school will be upgraded to junior high school and all the infrastructures will be developed under the Honorable Chief Minister's School Fagalhansi Mission 02 ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯅꯅꯕ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ world ꯗ education ꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ education ꯁꯤꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯅꯤ꯫ Honorable Minister Shri Govindas, ꯅꯪꯅ announce ꯇꯧꯔꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ Honorable Chief Minister ꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯏ꯫ Give a big applause for our Honorable Chief Minister. ꯃꯊꯪꯗ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪꯁꯨ ꯔꯥꯖꯅꯤꯇꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯔꯥꯖꯅꯤꯇꯤꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ, ꯑꯗꯨꯕꯨ anyway, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯔꯥꯖꯅꯤꯇꯤ ꯌꯥꯎꯗꯅꯗꯤ development ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ in the last 6 years of BJP led government in the state of Manipur, ꯆꯤꯡꯒꯤ area ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯇꯝꯒꯤ areaꯁꯤꯡꯁꯤꯗ developmentꯁꯦ at par ꯄꯨꯔꯛꯅꯅꯕ ꯚꯥꯔꯇꯤꯌ ꯖꯅꯇꯥ ꯄꯥꯔꯇꯤ, ꯁ꯭ꯔꯤ ꯅꯔꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯣꯗꯤꯖꯤꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯃꯈꯥꯗ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ Honourable Chief Minister Shri N Biren ꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ every possible program ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ road infrastructures, which is the key in economic growth of a particular place. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗ ongoing works in Zingtun Longphang areaꯁꯤꯗ 52 crore 80 lakhs 87,000ꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ road networkꯀꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ongoing works ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ tender ꯉꯥꯏꯅꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ another 5 crore, another 5 crore worth of project road networkꯀꯤ ꯑꯁꯤꯃꯁꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ, after the BJP government comes to power in the state, Ukhrul is getting the highest developmental works in the term of road from any other hill districts. ꯃꯁꯤ Honourable Chief Ministerꯅ ꯀꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯊꯝꯕꯤꯕꯅꯤ꯫ 6 crore. ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ Honourable Chief Ministerꯅ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯤꯈꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯤ healthy ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯝꯕ ꯑꯃ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯇꯥꯏ꯫ A disciplined youths, a healthy youths ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ strong state ꯑꯃ, strong nation ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯇꯥꯏ꯫ A disciplined citizen ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯗ sportsꯁꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ Honourable Chief Ministerꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ On 30th of Decemberꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ every villageꯁꯤꯡꯁꯤꯗ playground ꯑꯃꯃꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯎꯖꯔꯤꯕ playgroundꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯩ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ villageꯗ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯋꯥꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ground ꯑꯁꯤ Honourable Chief Ministerꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯈꯟꯅꯔꯒ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ develop ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯟꯅꯔꯒ ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕꯗꯨꯃꯁꯨ Honourable Chief Ministerꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯕꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ villageꯁꯤꯗ hall ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯇꯕ, hall ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯇꯕ, ꯑꯗꯨꯁꯨ Honourable Chief Ministerꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯟꯅꯔꯒ ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯗ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯃꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯊꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪꯒ ꯄꯟꯖꯅꯤꯡꯉꯕꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯏꯝꯐꯥꯜꯁꯤ less than 1 hour ꯈꯛꯇ ꯆꯪꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ National Highway Authority of Indiaꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯅ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ, ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯑꯩ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩ ꯗꯦꯜꯂꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯦ, DCꯁꯨ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯖꯅꯨꯋꯥꯔꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡ 6ꯇꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯦꯝꯕꯁꯤ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ working seasonꯅꯤ, monsoon ꯂꯥꯛꯑꯒꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯝꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤ ꯉꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯄꯥꯏꯈꯠꯅꯅꯕꯒꯤ ꯑꯩ ꯗꯦꯜꯂꯤꯒꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯖꯔꯦ꯫ And also I have already requested the Deputy Commissioner to submit a report on this road, National Highway 202, very soon, so that I can apprise the Minister of Road Transport and Highways, the Government of India, so as to complete the road. ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ, ꯑꯁꯤꯒꯤ roadꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ districtꯀꯤ economic growthꯁꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤꯅ, ꯃꯁꯤ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯕꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ districtꯀꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ Honourable Chief Ministerꯅ area ꯀꯌꯥꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ cabinet meeting ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯔꯤ BJP Biren ꯁꯤꯡꯖꯤꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ 02ꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗ cabinet meeting ꯇꯧꯏ, ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯗ ꯇꯧꯏ, ꯉꯔꯥꯡ ꯆꯥꯟꯗꯦꯜꯗ ꯇꯧꯏ, ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯒꯤ infrastructure ꯁꯦꯝꯒꯠꯅꯅꯕꯒꯤ assurance, ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯏꯗꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ indigenous people, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ bonding ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯕ, emotional binding ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯕꯁꯦ, we can feel it even if we can't express anything. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯁꯦ, ꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ, ꯇꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ, ꯇꯠꯇꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯕ, ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯐꯕ state ꯑꯃ, ꯑꯩꯈꯣꯏ prosperous state ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯊꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯛꯄꯗ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯅꯤ, ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯕꯗꯤ, ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ political ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯕꯗ, development ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯔꯀꯥꯔꯁꯤ BJPꯅ ꯄꯥꯏꯕ, ꯑꯇꯣꯞ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯗꯣꯜ ꯀꯌꯥ, even ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯈꯥꯃꯣꯁꯥꯁꯤ independent, ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯤ, NPF ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯤ, NPP ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ developmentꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯠꯅꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ smoothly any program ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯡꯁꯤ ꯄꯥꯏꯍꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯅ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ, villageꯀꯤ leaderꯁꯤꯡꯅ, ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯒꯤ leaderꯁꯤꯡꯅ, civil societyꯒꯤ leaderꯁꯤꯡꯅ ꯈꯔ intervene ꯇꯧꯕꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ vigilance ꯑꯣꯏꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯊꯕꯛ ꯀꯥꯕꯣꯛ ꯀꯥꯕꯣꯛ ꯁꯨꯔꯒ ꯆꯠꯄ, ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯣꯕ꯫ Whoever may be, ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯣꯕ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯁꯨꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ tax payer ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯅꯅꯦꯕ, freeꯗ ꯁꯨꯕ ꯅꯠꯇꯦꯕ꯫ It's our money. It's taxpayers' money. ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯁꯤꯃ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯎꯕ politician ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏ, "The price of independence is vigilance" ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯃꯤꯠꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯡꯗꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ, complain ꯇꯧꯗꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ, ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯒꯁꯨ ꯀꯥꯕꯣꯛ ꯀꯥꯕꯣꯛ ꯁꯨꯔꯒ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯁꯦ siphon off ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯅꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯍꯜꯂꯣꯏꯁꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯗꯁꯨ disturb ꯇꯧꯍꯟꯗꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯊꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯅꯔꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯣꯗꯤꯖꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ, "ꯁꯕꯀꯥ ꯁꯥꯊ, ꯁꯕꯀꯥ ꯕꯤꯀꯥꯁ, ꯁꯕꯀꯥ ꯕꯤꯁ꯭ꯋꯥꯁ, ꯁꯕꯀꯥ ꯄ꯭ꯔꯌꯥꯁ", ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯀꯥꯟꯗ, ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯈꯛꯇꯗ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯀꯅꯤ, ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯅꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ, ꯂꯣꯛ ꯁꯚꯥ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯅꯔꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯣꯗꯤꯖꯤꯕꯨ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯁꯨꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯄ꯭ꯔꯥꯊꯅꯥ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔꯁꯤ ꯊꯝꯖꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ, ꯇꯥꯡ 15 ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯆꯠꯊꯔꯛꯄ ꯇꯥꯡ 23 ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯠꯊꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ festival, sports cum cultural festival ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ Youth Affairs and Sports Departmentꯗꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯃꯦꯟꯈꯠꯅꯅꯕ, ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ director ꯉꯛ ꯅꯣꯝꯃꯛꯏꯁꯤꯅꯤ, directorꯅ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ, ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯗ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯀꯣ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯏꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ reimburse ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔꯁꯤ ꯊꯝꯖꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ, ꯉꯁꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯕ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯡ VIP ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ meeting ꯑꯃ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ CMꯒꯤꯗ ꯂꯩꯕ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ chopperꯁꯤꯡ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯒ ꯆꯥꯛ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯔꯥ ꯑꯃ ꯄꯤꯖꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯊꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ team ꯑꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯌꯦꯡ indoor hall ꯁꯥꯕꯗ, ꯖꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯨꯟꯕꯗ ꯈꯪꯗꯦ, ꯁꯪꯒꯥꯕꯗ ꯈꯪꯗꯦ, groundꯁꯤ ꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯅ Honourable Chief Ministerꯅ ꯁꯦꯝꯕꯒꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ Honourable Chief Ministerꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯁꯨ ꯂꯧꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔꯁꯤ ꯊꯝꯖꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ Honourable Chief Ministerꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯍꯟꯕꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ present ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ organizing committeeꯒꯤ member ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ, ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ, ꯏꯆꯦ ꯏꯆꯜ, ꯅꯍꯥꯔꯣꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯇꯧꯕꯤꯃꯜ ꯀꯥꯎꯖꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯊꯝꯖꯔꯒ, ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯄ ꯃꯦꯃꯣꯔꯦꯟꯗꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ JACꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯃꯤꯇꯤꯒꯤ ꯃꯦꯝꯕꯔ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯑꯥꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯕꯅꯤꯅ, ꯗꯤꯁꯀꯁ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ, as far as possible, ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯖꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯊꯝꯖꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯖꯩ ꯍꯤꯟꯗ꯫ Thank you so much, Honorable Minister, for your promising words. We are eternally grateful for your concern, commitment, and service towards our community. I apologize for there has been a slight changes in our program because of unavoidable reasons. Now, may I call upon our guest of honor, Shri Asni Kumar Singh, Honorable Chairman, Loktak Development Authority. ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯆꯠꯊꯔꯛꯄꯗ Chief Guestꯅ unveiling of monolith ꯇꯧꯕꯤꯅꯕ ꯅꯣꯜꯂꯨꯛꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯄꯨꯡ ꯐꯥꯍꯟꯕꯤꯔꯝꯕꯒꯤꯗꯃꯛ Honorable Chief Guestꯄꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ Then, The 10th Tangkhul Naga Zingtun Longphang, TNZL Sports cum Cultural Festival, 25th to 2024. Ningrin, Sakasa, host, Pharung Village, Embracing Change. Inaugural Chief Guest, Shri Govindas Konthoujam, Honorable Minister, Public Works Department, Youth Affairs and Sports, Government of Manipur. Guest of Honor, one, Shri M Asni Kumar Singh, Honorable Chairman, Loktak Development Authority, LDA, Government of Manipur. Two, Khuirumla Gengu Zuringla, IAS DC Ukhrul. Valedictory Chief Guest, Guiru Shangrephao Vashum, Chief Engineer, PHED, Government of Manipur. Thank you. Yaruili pukhangapa masākhavai chitheimida lei ithumwui chief guest kala guest of honour hi masākapai vang eina zathaora jihaokada ithumwui program li sequence hi mathāda maintain masāthura chiwui vang yarui saikorali pheokhami poda leiya. Program hina ngachangsang kahai maningmana, ithum zatvākhavai teomeikha leifiya, chieina ngayun yaokahai masāla ground hili ithum kha chingrāda khangmilaga pammiphusei kaji hi yarui saikorali khayākashi eina kapona, ningshilākra. Yeah, so sorry about the inconvenience, sir. Yeah. Now I would like to call upon our Honorable Guest of Honor, Shri Asni Kumar Singh, Honorable Chairman, Loktak Development Authority, LDA, Government of Manipur, to deliver a speech. Good afternoon, everyone. First of all, I convey my best wishes for Happy New Year to all the my Tangkhul brothers and sisters. Respected Shri Govindas Konthoujam, Honorable Minister, Public Works and Youth Affairs and Sports, and all the respected MLAs who were happened to be here on the dais with us just few minutes back, and respected Madam Jurungla, IAS, Deputy Commissioner Ukhrul, and all the dignitaries on the dais, all the civil society leaders, student leaders, youth leaders, all the brothers and sisters of Pharung village and other invitees who have come across here from other different villages. For me, to these imminent pleasures and also a privilege for me to be present here with you all on such a auspicious and important Tangkhul Naga Zingtun Longphang Sports cum Cultural Festivals, which are held at this his beautiful Pharung village. So, I would like to convey few words from my heart. I stand before you today to celebrate the profound bond of brotherhood that exists between the Meiteis and Tangkhuls, Nagas, for the centuries and centuries. The alliance rooted in shared history and cultural ties exemplifies the strength that can arise when diverse communities come together, especially in both in the happiness and sadness. Is a historical facts are there. I would like to mention few significant importance in the history of Manipur, especially we Meiteis. We, every village, Meitei village, have our deities called Lai Haraoba. So we celebrate mainly in the summer season in May or June. It may be week long or month long. But on the last day of this Lai Haraoba festival is a mandatory. There is performance of very traditional and a very ancient traditional practice of this culture and event is called a Tangkhul Saba, is called Tangkhul Saba, is a mandatory. So without Tangkhul Saba, Lai Haraoba is incomplete. So how important? So and another in the full month of Mera is called, it is Mera Housongba. This is also very important, significant cultural event born between the Tangkhul Nagas and Meiteis since time immemorial. And another very significant, on the day of full moon of Mera, Mera Purnima is called in Meitei calendars. So every yard of the Meitei houses, we fix one bamboo and we hang the lanterns with flame, lamps. So it signifies that, so it could seen from the hill station of Ukhrul, like from Toloi. So if light is flame, then is signaling that, so the younger brothers of the Meiteis are still healthy and live happily. So these are the few important bonds, culturally very important, in between the Tangkhuls and Meiteis. So ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯁꯤ, ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯗꯤ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯤꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯂꯣꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ ꯑꯩ ꯎꯅꯖꯔꯨꯏ꯫ ꯑꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯚꯥꯔꯇꯤꯌ ꯖꯅꯇꯥ ꯄꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ 2012 ꯇꯒꯤꯅ 15 ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯏꯟꯆꯥꯔꯖ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩ more than 40 Tangkhul village I visited in the entire village. I used to spend the night with the Tangkhul brothers and sisters. So those nights I never forget in my life, and I will never forget. The loves and their hospitalities is very special. It's so much touching to my heart. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤ ꯖꯥꯇꯤꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ humble ꯑꯣꯏꯕ, ꯌꯥꯝꯅ hospitality ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯦꯗꯤꯁꯟꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯩꯇꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ Culturally and historically, ꯑꯗꯨ socially ꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ strong ꯑꯗꯨꯒꯤ bonding ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅ we should preserve it, we should respect each other, we should care each other, we should love each other. ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ, as you know, we are facing some difficult phase due to some unfortunate incident since 3rd May. But this all, every problems, there is a solution. So we have to look forward for a solution. And I would like to appeal to my beloved brothers and sisters of Tangkhul community to play an important role to bring back the normalcy in the state of Manipur. This is my earnest appeal. ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯍꯟꯖꯤꯜꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯅ ꯌꯥꯝ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯏꯗꯅꯁꯨ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ appeal ꯇꯧꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ BJP led government led by Shri N Biren Singh, Honorable Chief Minister, ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ humble ꯑꯣꯏꯕ, ꯌꯥꯝꯅ straightforward ꯑꯣꯏꯕ, ꯌꯥꯝꯅ open minded ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ leader ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ leadership ꯃꯈꯥꯗ ꯉꯁꯤ ꯆꯤꯡ ꯇꯝ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕ gap ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯃꯈꯩ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯟꯕ ꯂꯩꯇꯅ as a continuous ꯑꯩꯈꯣꯏ stateꯀꯤ cabinet ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ government ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯝꯈꯤꯕ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯒꯣꯕꯤꯟꯗꯥꯁ ꯀꯣꯟꯊꯧꯖꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ districtꯇ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ April ꯊꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ cabinet meeting ꯐꯝꯗꯅ development package ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤ, ꯃꯗꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯗꯕ ꯈꯔ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ government ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ people centric ꯑꯣꯏꯕ government ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ go to hill ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏ since independent India government ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯝ remote ꯑꯣꯏꯕ villageꯁꯤꯡ, ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ hilly regionꯁꯤꯡꯗ, hilly ꯑꯩꯈꯣꯏ stationꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ governanceꯀꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ welfare program ꯑꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯌꯧꯗꯕꯁꯤ ꯌꯧꯅꯅꯕ ꯃꯁꯤ mission mode ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ Honorable Chief Ministerꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯜ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ people welfare ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ scheme ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ schemeꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕ, ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ poor familyꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯐꯪꯉꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯪꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ district administrationꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ role ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ district administration ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ scheme ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯩ꯫ I really grateful. My deep respect to the Deputy Commissioner Ukhrul, Madam Jaringla. She is very dynamic, very energetic, and very transparent, and very mission-oriented lady officer. So you guys are proud of, you should be proud of her. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯐꯕ officer ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯔꯤꯕ departmentꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ Deputy Commissionerꯒꯤ leadership ꯃꯈꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ transparent ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ state governmentꯀꯤ sideꯇꯒꯤꯁꯨ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ, ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯄ Honourable Ministerꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯅꯤ, Honourable CMꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯒꯤꯅꯦꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ he always try to help. When on 3rd December, I visited, I drove at the Chief Minister Secretary along with my younger brother, Shri Nixon. ꯄꯥꯔꯇꯣꯟ ꯇꯧꯕ ꯆꯠꯂꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯅꯤꯛꯁꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ꯫ Chief Minister ꯎꯅꯕꯅꯦ ꯑꯌꯨꯛꯇ around 10 o'clock꯫ ꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ He was very much keen to visit, but even though he said, "Still time is there, let me try to visit." ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ confirm ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯗꯅ last hourꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ stateꯀꯤ prevailing situationꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ outstation ꯑꯣꯏꯕꯗꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯔꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪꯗ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯅ senior minister ꯑꯃꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ Honourable Minister ꯒꯣꯕꯤꯟꯗꯥꯁ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤꯁꯨ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯗ ꯑꯃꯁꯨꯡ particularly ꯐꯔꯨꯡ villageꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯗ ꯃꯥꯅ convey ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ his door is always open for the people of Ukhrul, especially for the Pharung village, for any grievances ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ Honourable CMꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯝꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ any problem ꯍꯥꯏꯔꯣ, ꯑꯩ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯁꯨ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯡ any villageꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ any grievances, ꯃꯈꯣꯏꯅ Chief Ministerꯗ reaching out ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯕ, Cabinet Ministerꯗ reaching out ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯕ, any governmentꯀꯤ officialꯁꯤꯡꯗ reaching out ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯇꯝꯗ difficult ꯑꯣꯏꯕ situation, I always extend my help. ꯑꯩ ꯃꯣꯏꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ grievancesꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯌꯧꯍꯟꯕꯗ ꯑꯩ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯄꯥꯡꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯅꯥꯒꯥ communityꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯦꯇꯨꯡ ꯂꯣꯡꯐꯥꯡ ꯍꯥꯏꯔ ꯈꯪꯅꯕ ꯑꯁꯨꯝꯕ sports cum cultural festival ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕ ꯐꯪꯖꯕꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥꯟꯕꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕꯗꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯎꯕ ꯐꯪꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯁꯤ ꯁꯤꯟꯕꯤ ꯂꯥꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ organizing committee, ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯍꯦꯛ younger brotherꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯛꯁꯟ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕ, ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯨ, ꯌꯥꯎꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩ ꯌꯥꯔꯤꯈꯩ ꯌꯥꯎꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤ, ꯉꯁꯤ Honourable Minister Shri ꯒꯣꯕꯤꯟꯗꯥꯁꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ, ꯃꯥꯒꯤ personally, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ pocketꯇꯒꯤ 1.5 ꯂꯥꯈ ꯑꯃ cash ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ donation ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤꯁꯨ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯥꯈ 1ꯇꯪ donation ꯇꯧꯖꯔꯝꯃꯒꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯔꯤ ꯂꯥꯡꯁꯤꯗ ꯈꯤꯇꯪ token of love and honour ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ wish you a grand success this historic sports cum cultural festival. Thank you all. ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯌꯥꯔꯦ, ꯀꯥꯞꯄꯅꯨ꯫ Thank you. Thank you so much, sir, for your generosity and also for your invaluable insights. Ladies and gentlemen, for the lighting of torch, it is my honor to invite Shri Ashni Kumar Singh, Honorable Chairman, Loktak Development Authority, LDA, Government of Manipur, to come over to do the honor. Torch bearer khani ji. Torch bearer khani. Ready sāmilu. Yarui saikorana pāng kapemisa. Thank you, thank you so much, sir. Let the enlightenment of the torch every sports person's heart. Thank you. Ara ithumna, ithumwui program hi zattāpaimikhavai item display hi Thotmachan Awungshi Zimikwui eina yangrumkhavai sāsa. Chieina atam hi Thotmachan Awungshili midalei. Thotmachan Awungshi, the paddler, 17 years old Mr. Thotmachan Awungshi from Phalee village, Ukhrul district, Manipur, is a self-trained cyclist. He is now a national sensation in marathon mountain biking junior category, with many features on his hat. Despite financial constraint and raw training, he never say die spirit has led him to grab top position in Northeast Olympic Games 2022, Shillong, Meghalaya, first position, men's junior XCO, National Mountain Bike Championship, Moni Hills, Panchkula, Haryana, second position, men's junior XOC. Thirdly, Asian Mountain Bike Cycling Championship at Ponmudi Hills, Thiruvananthapuram, Kerala, ninth position, men's junior XCO. Fourthly, Monzero 3.0 Mountain Bike Championship 2023, Tawang, Arunachal Pradesh, third position, men's XCO. MTB Tawang 23rd, Tawang, Arunachal Pradesh, second position, men's under 2023 relay race. Yet he is still struggling to equip himself with a world-class bicycle to climb greater heights. This is the irony of his journey so far. The simple and ordinary bicycle bought long back under the financial assistance of Phalee villagers and his dear ones is a treasure to him by which he still competes with. His strong determination and passion for cycling is nonetheless praiseworthy indeed. Today, Thotmachan Awungshi is the only qualified rider so far selected to represent India in the International Junior MTB scheduled at Tokyo, Japan 2024. The concerned sports authority of Manipur and India and everyone ought to support such dynamic sports star. He is a true role model of our community, our state, and the nation as a whole. Let us put our hands and heads together in molding every young talent of this country. Thank you. Yarui saikorana lalishida Thotmachanwui vang apāng panglāk eina kaphemishi. Kali chili ngasonda Sansa kala Zetikel nala nali support sāda lei kala ithumwui maina kajiwui ringkaphā sāda pānglan naola sāngaiya, china ngasoda DNZL nala pānglan sāngaida lei chi nana ringkaphā eina khuimilu. Kala kachikathāna helping hand lend sāngaida leiakha, ZTKL wui officials bing kala SANSA wui office bearers bingli reach out sāmipaira. Hina host na khamina. Ningshilāk haira, Thotmachan. Thotmachan Awungshi Zimik, ningshina haira. Ithumwui ngachaili hiyākha dynamic kasā khanuithot shokda khalei hi ithum saikorawui mailāka, Tangkhulwui vang mang maningmana. India as a whole li represent sāda khaleiwui vang ithumwui ningkashi ringkaphā kala khayākashi milākda leiya. Always ithum katongawui seihā sā kala moral support nali milākda leiya. Hiwui thili arui ithumna folk dance hi Talui Reisang Youth Club, Talui Reisang Youth Club atam mida lei folk dance wui vang. Maichon kala Lamlang. Maichon kala Lamlang. Players list form announcing booth li rākhuimi khavai khangahot sāda lei. Maichon kala Lamlang. Maichon kala Lamlang. Players list form khui khavai announcing booth hili rāmi khavai request sāda lei. Apamna ground number 2. Ground number 2 li ngareokida leida khaleina, Maichon versus Lamlang. Ground number 2 li ngareokida leida khaleina, players list form announcing booth hili rākhuimilu. Ningshina. Imaram ngashan, shanvai jonvai, mahon mapao mathā kachang, leishi kachang ko. Talui Reisang Youth Club, ningshishi haira. Ara ithumna khayāshi phalungki kaji achiwui guest of honour sāmida khalei Khuirumla Zuringla Kengu, ISTC Ukhrulli kashiduiwui vang atam mida lei. Ishiwui program li khangachei kachungkha khuirāhaira. Khangachei kajiwui program ngasāhaokada theme eina kazat eina thāda ngaruki jihaira ishiwui hi. Theme maikai haira otsak eina. Ama, I pay my due respect to the chief guest of this program, Shri K Govindas Singh, the Honorable Minister for Works and Youth Affairs and Sports of Manipur. Along with him, the guest of honor, Shri M Asnikumar Singh, the Honorable Chairman, Loktak Development Authority, and all the honorable members of the Legislative Assembly who accompanied him, namely Shri M Rameshwar Singh, Shri J Kumo Shah, Shri K Ibomcha, the Honorable Chairman of MHHDC Limited, Shri K Arun Kumar, Shri Th Shanti Singh, Shri S Premchandra Singh, the respected SP of Ukhrul, SDO of LM Block, the headman of this village, Pharung Shimtang, the organizers of this program, the Tangkhul Shanao Long, the pastor of this church, and all the headmen present here, the 18 units participating for this 10th sports program, and all members, children, women, boys and girls. Kathara sāda program hili, Zingtun Longphangwui Sports cum Cultural Festival hili rākazang saikora kala khamahai ngasāranu kaji hi ina hāngngai. Hāngkahai thāda, ithumwui mirin hi khangachei khuikharā kaho hi khangachāna. Atamwui athishurda masi masā khangachei kahola rāpapam haira, mikumona sākakhuila zangpapama, phākhavai, zakshikhavai khangachei kaho hila leipapama. Atam akhali mi akha kaho, kakazā kakhanang leihaida, awui asāli khangachei kaho kharā hila leipapama. Kalikhada mi akhana kalāshida, awui a hi phei tekhaono, a hi phei makāla ringki kaji, awui ning chi khangachei darkar sāi. Khiwuivang khala jiakha a hi aruipava phei makāla ringki jihaokida, i kathāda ringvāra khala kajiwui ningngai hi khangachei darkar sāi. Positive sālāk eina ana khuilaga, i phei makāsālala iva mi khangachao thāda ringpai. I artificial leg limb sāsanghailaga i ringpai kajiwui ningngai khalei akha. Maningakha, iva miwui ngachaili arui mazangluipaimara da ning teolaga kharing akha kajiwui ningli khani sāda ngachei kapai kaho hi rai. Kha ithum hina ning teoki kaji mahutli ning kahak tharanli, nawui vang, iwui vang kannamei kaji hi ithumnala phaningkhui ngayiya. Okathui hili phākhavai khuirākhami khangachei kaho kachungkha leihaira. Khare kachāngwui atamli kharam ungkhavā hi aphei eina zatkasā, chiwui thili saikari einala zatkasā. Kha arui atam hili ithumwui vang motor vehicles hi kachungkha leihaira. Ayur akhamangla maningmana, ayur kachungkhawui motor vehicles eina ithumbing hi zatung zatvā khavai atam hi rākahaina. Langmeikharda khangachei kaho kharā khikhala kaji tharanli, ithumwui mikumowui ning themsak hina phākashok hili ithumwui AI kaho, artificial intelligence kaho hi kachungkha shichin kahaina. Computer li hi semsang kahai otna. Chieina marakhali nana spelling hi kapilaga yonakha red eina kashok chi. Chang? Ithumna mobile phone singlaga message type kasā tharanli nawui spelling chi nana makupsangranglaga ana kupsangmihao. Chikathā kashok kathā. Hikathā hi artificial intelligence kaji hi, hikathāthāwui khangachei kaho hila ithumwui society li rākahaina. Ithumna ning makhangashar tharan, hikathā hina ithumli munghai kapai leiya. Chieina khangachei kharā tharanli, ina hikathāda accept sārakhala kaji hi, na iwui ningna hi machuk kazaklaga kasā akha darkar sai. Khangachei kharā tharan, ithumwui mirin, ithumwui shimpan rampan, phākasang, mataikasang kaho hila leipapamei. Khangachei kharā tharanli, ithumwui shimkhurli, ithumwui khuli, ithumwui khararnaobingli, ithumwui khayākashi kaho, kashimān kaho hila khaleila thai. Chieina, ithumna kachikathā khangachei khuikharā tharanli, kachikathā value hi ithumna haikhuira, kachikathā otsak hi ithumna herhaoki jikhala kaji hi, ithumwui ningli hila phaningkakhuili mashungnika kaji hi, nathumwui mangāli ini haingaiya. Ramli, khuli, shimpan rampanli, ithumwui authority kaho hi ngavai. Ithumwui authority kaho hili, ithumbing hina khayākashi makhalei tharan, iva aruiva khararnao akhanda, iva aruiya pangshap kashok mi akhanda da, zatkhanāwui otsak chilila, ithumna khayākashi kaho hi maleisākha, chila ithumwui vangla sinu khung thānika kaji hila ithumla phaningkhuingayiya. Khiwuivang khala jiakha khangachei rāya da khangachei katonga kharā hi tharanli, ithumwui vangla phākhavai katongkhala maningkasāla shokpaiya. Chieina ithumwui yaron ngalā, khakhawui eina ithum tongkha rāzanglaga, hikathā hili rākazang hili, nathumli discipline akhawui azingli, aruiwui sports wui vang ranu, culture wui vang ranu, education wui matangli ranu, nathumna hili competition participate rākasā hi discipline akha leilaga, rules akha leilaga, chiwui azingli nathumna participate rākasāna. Kalikhada nathumna, nathumwui sāda khaleiya otsak china beyond the rules sākha, nathumli mamayāmara kaji, nathumwui tungli chang chikathā penalty chila tāpai. Nathumna khangareo khangahānli, nathumna rules chi mashansākha, rules chi mayangsākha, nathumli penalty tāmihaipai. Chang, red card samphangpai. Da hithāda sāda, ithumbing hi, mikumo kaho hi kharing tharan, atam atamwui, kala otsakwui athishurda, ithumbing hi rule wui azingli khaleina. Hikathā alung hili ithumna kharing tharan, ithumna mamalaiki kaji hi, hikathā hi maleiakha, ithumbing hi discipline makhalei, kala discipline hi maleiakha, chāyang kahai, ngaphuyang kahai, kala ithumwui khon kazār kaho hi, hina rākashokna kaji hila, ithumla machutkhuisa. Khangachei kharā atam hi tharanli, na iwui vangva phākhameiya, khamathā kahowui attitude chi leilaga, ithumva hi adjust la sākathei kaho hila darkar sai. Achuwui atam masākapaiwui vang eina, ithumwui VIP wui timing wui vang eina, ithumwui program sāvāki kaji hi chālāk eina masāpaisālala, ithumwui program hi atam chālāk eina masāpaisālala, nathum katongkhana hithāda khānglaga ngaraikhami kaho hila, nathumwui shong einala adjustment akha sākhamina. Hiwui vangla ningshilāka, kala hikathā kaho hila, ithumbing hi atamwui athishurda hikathā, nathumwui shong einala adjust kasā, sākathei kaho hila appreciate sāmida leili. Athang ili ishiwui guest of honour na awui message khamili, akha i malaihaira, nathumna kha hāngsangmihaolu kaji akha leiya. Ana khi hāngkhala jiakha, ishi Ukhrul district hina, ithumwui kaphungwui ngaleili green sākhangasak, matek khangasak kaho hi ishi district li leikho, chieina oxygen district akha ngasākhavai, kala hi leida khalei hi mashimān ngasakkhavaiwui vang hāngsangmihailu da hānga. Chieina ramram katongkhana aruiva ithumwui khukhuli ithumwui forest reserve sākahai, kala khinava hiwui apam, hiwui kharar ngahong hiva khipākhana masāzungarok asei, thingnā rahā hithāda machek chimaina haisei kaji hi khu katongkhana aruiva hikathāwui resolution hi leingarok serda khaleina. Chieina hikathāwui forest activity khuikāmida khalei hi mamalaikhavai, mashimān ngasakkhavai kaji hila hāngngaiya. Khiwuivang khala jiakha, ithumna kharar ngahong hi kashimān tharanli masi masā kathar kashimān, kala tara mangkhavai, ura-ok katheng kaho kashok, hikathā hi leikap kahaina, hikathā hi mashokkhavai kaji hila amnala hāngsangmilu kaji hila hānghaida lei. Hiwui Zingtun Longphangwui ngareovāki kaji, kala program sāvāki kaji, aja eina haophoklaga tarik 23 thangda sāki kajiwui, sāvāki kaji saikora hili nathum kala khamahai ngasāranu, kala katongkhana mathālāk eina participate sāmida, unit rākazang katongkhanala maikhayāla samphangranu, kala khayākakā eina kachichā ramlila hankhungla ngasāranu, kala thāda makachā otsak sāhaida penalty mihaowa kaji khipākha chiwui kha einala mashokngasakasei, khamu khangshaola shokhaoki kaji kaji hila mashokngasakasei, ringkaphā eina khipākhalila khakazāla mashok, khipākhalila pheipāngla sākaza makhalei eina kupkasanga program ngasāranu, hiwui ngarānyai sāmida khaleiya nathum saikoralila kala khamahai ngasāranu, Varena sokhami ngasāranu, ningshihaira. Ningshi kachangkhat haira ithumwui khayāshingya Madam Zuringlali. Nawui atam kasak kayākha lungli ithumli longnaoli leishida, phaningmida, kasak atam, lan, kala aman kasak tui rākatom khamiwui vang longnaowui ringkaphā khayākashi phongshokda lei. Arui ithumna program hi kupsang mamānkhavai oath taking wui vang ithumwui Field Marshal Thangsomi Rivali atam mida lei. Team wui manager bingna flag eina ngasoda hili rāmiseolu jo. Atam makhalei vang eina kathak mihaosei. Okay, flag chi kateokha hithāda down teo sāmisei. Manemna. Okay. Arui oath taking hi manager bing katonga ithumwui kick off sākhavai ina rira, nathumna shurmanlaga after oath taking ithumwui flag chi shunkhavai leida lei, chili shunlaga ithumwui program hithāda ngachangkhavai sāsei yo. Okay, all the managers, we swear that we shall take part in this 10 TNZL Sport cum Cultural Festival 2024 in the true spirit of sportsmanship, and that we shall respect and abide by the rules that govern them for the glory of sports and honor of our team. Okay, I wish you best of luck to all the teams. Thank you. Nathumna chili sangmilu mahaimayurnu jo. Second na khuihaoga, hili ishiwui athang program chi atam maphākhuirākhala irompa khamna thaida, kha thāla arui ithum mashungwuida ungda kahai thāle. Chieina, asham akhama atam machāluilapaiye. Aja Zingtun Longphangwui shong eina, kha hiwui awunga sāda khaleili, thāda ithumwui ringkaphā ningshi pāngrāna kasā kahai kala, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯟꯁꯨ ꯇꯥꯕꯅꯤ, ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯂꯣꯟꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ LMꯒꯤ SDO, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯏꯄꯥꯅꯦꯕꯀꯣ꯫ Area ꯁꯤꯒꯤꯗꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ token of love ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯔ gift ꯑꯃꯔꯛ ꯄꯤꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ Ningshiri. Declaration of Sports cum Cultural Festival hi ithumwui Guest of Honor, Khuirumla Zuringla Kengu, ISTC Ukhrulli atam midalei. I declare the 10th Tangkhul Naga Zingtun Longphang Sports cum Cultural Festival open. Thank you, ma'am. Kick off match ngareomikida leida khalei team khani, T Chanhong kala Somtal. T Chanhong kala Somtal players bingli line up sāmi khavai request sādalei. T Chanhong versus Somtal na kick off match hi ngareomikida leida khaleina. Chiwui vang eina players bingli alungli line up sāmi khavai request sādalei. Dushen Chanhong. Dushen Chanhong versus Somtal. Players bingna line up sāmilu.